Temeim menden, tetidang meima aküm agüja aliba Associate Pastor Dr. Zulu, tenzüker tajungtem aser talang aser ana nungi Tsüngrem o angatsü tsüraseta shirnoksa tekülemdaki aitaogo. Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dang abener. Ajungbena arogoi maongka tulu agütsü nungji, kinungpo kena sarasadema pelaseta, hai, iba maongka ya Tsüngrem nungi temeshi kümlung arogobur den lemsateptsü tsüraseta sarasadema atago aser tanep mapang tajung asenok nem moatsü nungji maneni asenok mulungjang Tsüngrem tsütsü shir külen tanela temoatsü angutsü, asenok sentepba nung, longjemba nung, asenok tanela temoatsü mungui maotsüsa asenok ajaki sarasadema menti kanga dang pelar. Iba maongka tulu asoshi sarasadema pastor-i shir kechi jembitsü ta bilema sarasadema liasü. Kechiaser sürabangla asenoki ajaki metet, Tsüngremi yangluba mapangji ya südi. Saka tamalen iba sarasademtsü theme focus sa renema maliasü nungji, kechi yoka jembitsüji ta sarasadema aliba mapang nung, kanga dang kü mulungjang nung, odang, kanga jangrudakja nüktsü, tamang nüktsü indang jembitsübaji kanga dang ajungshi asü nungji ni laika bener arur külen sarasadema tamang nüktsü koba Tsüngremi asenok dak nungi akanger, iba indangji tatsüka jembidi ta ser ni renemer arua lir. Ken atemba ajanga aser menden aniri asenok mulungjang kanga dang renemtsüogo. Ni asen menden la ya ni kodanga majurudang, aserbo kena ano memetetep, saka ni tebilemba kena jembiteper arua maidang, odang pai asenok mulungjang renemtsüogo. Anungji iba nungji ayaloka külemi, anüng aliba mapang tatsüka nungji Tsüngrem o dangi meyipdi, nenok laishiba bena lirtemi, ayatai kaket dangi meyiper külen, tapu 2, tukong 18 aser 19ji repranga li nung kanga dang ajungtsü. Ayatai tapu 2 tukong 18. Parnok mulungjang Kibuba dangi ayimten, O Zion jala, ayong ama mangli sangwali nüktsü yimdakjang, ne sasa süngjema teli, ne tenük anisüngzüka telidaktsü, aramesüang, mitba mapang, tetenzüklen, aonung ayimtenang, Kibuba tsüngdang ne mulungjang tzü ama shizüka yokang, ne chirtem taküm asoshi, yimtongshia, lemjem nung, taya kia lumia alir asoshi, ne teka pa tangi mekangang. Ano tasen lai nungi, tasen lai, Osang Tajung Luk 7, tukong 38 aser mapang kümzüktsü asoshi, ni tukong kar agiteta zünga ludi, Luk 7, tukong 38, aser pa sülen pa tetsüngzüngdang, lai jepa nokdak, aser la nüktsü agi pa tetsüng metentsütsü tenzük, aser la kolak ko agi pa tetsüng aitoktsü, aser pa tetsüng kanga mesüba lai tutsü agi mezütsü. Tukong 47. Anungji ni ne dang shidi, la temenen aika liaka adoker, kechiaser lai kanga meim, saka shiba dang tera dang adoker, iba jagi tera dang meimer, aser pai la dang ashi ne menentem adoker. Ibai Tsüngrem o ajanga asenok moajang. Easy life. Asenok taküm, onok ni bilemer nia ano kangarabo tantsür maküm amai. Saka kü lanua lia aruba taküm o, tang ta taküm ya metemdangtsü makok. English nung kanga dang easy life ta süba to ya. Asenok sensaker maliago, sen mela mela dang angurago, tamalen liyonga aruba putu ama do masü. Sensakba mapang do, sen temai matokba mapang do, kibong sensak yong, sentsü ambang yong, jiba sarasademba ajanga, Tsüngremi sarasadem langzüli, sen moatsüli. Iba tamang nüktsü nodo experience ser benden loka aoba mapangtema asenoki ajanga arurago. Ano, liba lirua aotsü ajak ya joko ready made küma toker, pei yangko nung mobile semer jajatsü koda security aka. Nibo mobile ya mapena yazük nungbo temulung ya tata yura süng, something is going to happen and what will happen to me? Ni shiba den dong terateptsü ta, tangai nen jaja dang ta mobile to pururako. Asenok distract asütsü saji. Aya, Tsüngrem koda masü ja nai ni yariang ta ashitsüba mapang to joko liba liru yagi ready made nunga lirji. Asenok aiben iba ama kanga dang temulung tarok agi Tsüngrem bushitsü saji. Aiben alima tensa agi bener marutsüba facility aliba tensa ka nung asenoka lir. Tanü aolima, Tsüngrem tenüng asangur aolima, aika arogo aika nung jajaogo, uniform sa, par tajungba, par tamajungba ta mali. Ya kechi wara kia tongta ni bilemer. Yimsüsüba menden nunga nüktsü mali. Yimsüsürtem nüktsü takong. Aka sarasadem dang, ya arogo meeting masür tenzükang ta sür sar mesü dang tenzükba, yimten yimsüsüba tensa nung asenoka lirago. Arogo nung asang, onok missionarytem, pastortem asang, nüktsü konga tokba tensa ka nung asenoka lir. Kibong taküm, Christian kibong taküm, lanuabo, kodang amang arudir, sarasadem ola agi, yimti tebur junga, kibong ka nunga sarasadem angashir, ka nunga ken atener, yim ajak tebur junga, tangbo sarasademdi asen nung metendi ashiba ama do, tetsü tebu dang sarasademer anener, sarasadem samaoba, Christian taküm kaka, tsübur taküm kaka, tetsü taküm kaka, aser tenzüker taküm kaka. Nüktsü takong society nung asenoka lir. Ni ya shidang nenokia hao ta asütsü südi. Government office odang angjo. Christian kati yamai aser na ta asüba to. Süngmangtsüsa nüktsü agi nübur tenzük na Tsüngrem tenzük nüba to. Mele küma toker. Aya. Tokani kaodang asünga salesman doang, salesperson doang. Oset to angati mishir amai. Züba, züba asü kümadang asenok iba pattern of life yagi menepa arogo. Iba mapang nung nüktsü poktepa taküm ka koda alitsü. Nüktsü pokteta nüktsü tamang agi kibong kecha taküm lokti kümzüka alitsü. Ibaji angatettsübaji kanga dang senti ta kanga iben temulung jang nung shia bilema sa arur. Yangi achiba indang kodang jembidir, watchman-ni ta ser, sayutsüngir kati pai ashir. Shibai ajeptsü memetet, shibai nüktsü alutsü memetet, pa jagi pei dang meimtsü memetet. A stony heart ta shir. Lung temulung jang kobai temeim sayutsü memetet. Kiyonger kidanger temeimtepajibo yutsür, Tsüngrem meimtsü asünga pai memetet. Item nungjagi, item dakji nüktsü malur ta pai ashibaji shia lir. Psychologist temi, joko kanga dang depressed ser külen suicide asütsü bilema arur kati. Joko best treatment ji kechi, mozü kisüng jagi masü saka doctor temi pa liyonga aruba taküm tepiyong to bilemdaktsür, jepdaktsür. Tesasaba ajak to jeptoka indokdaktsüba ajanga dang, fully mental shirangbaji aneper ta psychologist temi ashir. Yangi achiba mesüra bangla nüktsü jagi asenok dang kechi ashir. Achiba jagi temulungjang taroktiba agi pa repentance asüba. Ni aibelenogo aya, ni kanga dang sorry. Ni ya minyaktsüba nung inyak, ni dang sasar, sasa süta ajeba. Tsüngrem dak dang nendaka ni kecha minyaktettsüogo Tsüngrem. Nai ni meyarira bangla ni koda masürago ta complete dependence a Tsüngrem bushiba. Aser itemji dang masü saka iba complete dependence Tsüngrem dak bendanga agüja jiba akangloka aliba ajanga pa taküm nung ochishiba adokdaktsüba integrity. English o nung kanga dang tebur tajung integrity ya lir. Asenok Ao nungbo simple sa ochiba ta dang asütsü. Saka iba yagi kechi ashir rongsentsütsü ochishiba adokdaktsür. Mulungsentsü temerük poktetdaktsür. Moral life upright agütsür. Ka inyaker tebang agi ka jembir ta masü inyak sangshi nunga liru metem metema merükteta ochishiba südaktsür, aser tanela ochishiba sentep kidang tajung, kimabo majung ta masü, pa tema tanela ochishiba, iba tashiji yangi nüktzü ajanga adokdaktsür. Yangi tashiri yamai shia lir, nüktzü ya Tsüngremer oshi ta shia lir. Na ya iba mapang tensa atalokdaker matalokdang, kanga dang temulung shiranga, tenük amudang memeteti ola to matokser, Tsüngremi jepdaktsür. Aser ibaji Tsüngremer oshi aser aja. Nüktzü ya Tsüngremer oshi aser aja. Tsü, aya, tsü. Ta aser ajepbaji Tsüngremi angashir, it's a word of thousand words. Nai thousand, thousand sa expression ji nai mesütetaka. Iba ya Tsüngremer oshi. Aji kiang Mahatma Gandhi ashira do. O aika temulungjang tazüng nungi, o aika adokba tangbo, ola matok nüktzü tejangkaji value tuluba ta Mahatma Gandhi ashiba do iba ya lir. Tsüngremi asenok nüktzü angatetba dang masü saka nüktzüji universal language ta shia lir. Memeteter, oshi memeteter ya nüktzü angudang parnoki angateta temulung lemsa ayangdaktsüba tamalen shisemba ama do. Pauli kanga dang temulung shiranga Korinthia nunger dak ranglok. Aser parnok dang yamai ashir, nenoki mang yimang. Saka nenok mangyimtsü melena asüküm mulungjang agi sünger, mezü meküm, nüktzü takong agi nenok alembanga lir. Mezüng Corinthian 5:2 nungji. Ashiko Paul tenyar, yangi ali nunga asenok dang kasaji shila memtela ko ya. Nenok ya mezü meküm asüküm mulungjang agi sünga ali nung nenok nüktzü marur, tangar timtem mangur, na temenen nung aliba nai memeteter, nai kechi inyaker memeteter ta yangi ashiba lir. Laishiba nung, nüktzü ayimba, Tsüngrem nisung aika dang lir, tetsürtema ajeba lir, teburtema ajeba lir. Mapang kümzüktsü mechi nung ni item jagi mao mulushir, saka tongtibang shiba kanga dang temulung kokoa ajeb Yob taküm. Yob taküm rongsen ajak sama, mojingi tendang, tanur ajak sama, metemertemi arua temulung süngzüktsütsü asoshi aru. Saka item ajak to agi pa ani mesüngzükdaktsü. Pai kechi asü, pai shinga tena mejembi, metemer pa süngzüktsütsü arur to yujaka parnok tena mejembi, laishiba nungji ashir. Shinga tena mejembi, pa silent period ali. Nüktzü yima dang pai amen. Idangji pa taneptsü angu. Yob 16:20. Yob 16:20 nungji pai shia lir. Satan metemertemi ajak toktsür külen Yobi nüktzü yimjen yima Tsüngrem tsüngdang nokdak. Jangratemtsü Yobi iba nüktzü ajangshi. Nüktzü ajanga takokba lir ta asüba Yobi angashir külen, Yob 16:20 nungji, pai Tsüngrem dang ashiba asenoki angutsü Dawid. Ni bilem nung, odang Dawid nüktzü yabo ta sashira kasa katsü ni sümanger aogo ya. Tenüngsang ken nungji asenoki, aika, Yobi, amen, Dawidi ajiba indang angutsü. Yangi Tenüngsang Ken 6:6 nungji pai shia lir, anepdang aonunga anogoshia nüktzü dang, kü taküm nüktzü dang yima aliba kü taküm. Aonunga mejang nunga kü yiptena junga nüktzü agi sünga mejanger. Temenen asoshi pai nangzüka nüktzü ayimer, tsükchir dang nungi takok ngua jentettsü asoshi pai nüktzü ayima sarasademer. Aji kiang, Tenüngsang Ken 56 tukong 8 nungji, kanga dang temulung atsüngtsü tukong ka zülua lir. Tenüngsang Ken 56 tukong 8 nungji kechi zülua lir, yamai shia lir. Nai kü timtem züngdangogo ma, kü nüktzü ne pongtang nung yuang, aser itemji ne kaket nung melika ma. Dawid ner mapang nung, parnok yimsü agi sankep agi juli pongtang tila yanglur külen, tepela kodang arudir, iba juli pongtang nungji nüktzüji jenoktsütsü. Mangyimba nüktzü alitsü, shirangba nüktzü alitsü, tamakok anguba nüktzü ajakji pongtang nungji nüktzüji sa bendener, kinük ka nung ayua asü. Asian country nungbo itemji tanü inyaktar ta shiraji na asenoki mangu. Aser parnoki bilemer mapang lia, mapang shia, Tsüngrem ki ka nungi ka tashi semdang aodang, indang indanga arur külen iba juli pongtang nungji angudangji, nüktzü tejang ajungaji message kaka lir. Ni jashiba mapang ya bilemtetang ma no. Ni timtemba mapang bilemtetang ma no. Shirangba mapang, tasüba, jurur, mangyim nüktzü ajak ya bilemtetang ma no. Anungji iba nüktzüji message Tsüngrem asoshi, Tsüngremba tebilemtettsü kaket nung pai aji züluka yur külen, nendakba mapang nung pai ibaji langzür ta parnoki amang. Anungji Dawid ya Tenüngsang Ken 56:8 nungji, kü timtema nükotem to nai metetang ma no, kü nüktzü pongdang nai ranglokang ma no ta Dawidi Laishiba nungji ashiba yangi lir. Yangi asenoki nüktzü ajanga kechi inyaker powerful work parnok aika liaka mechiteta asem indang asenoki bilemdangdi. Mezüngbuba nung iba nüktzü inyakbaji kechi ta süra tekümtet asoshi nüktzü nüngdaker. Tekümtet asoshi nüktzü nüngdaker. Tang asenoki azüngba ayatai tapu 2, tukong 18, 19 nungdo, O Zion jala atema nenoki nüktzü yimang, nüktzütsü shiloka endokba amai Jerusalem yimdong nungji nüktzüji yimdakjang. Ayatai kaket nung shia lir. Kechiba pai iba nüktzü poktetdaktsütsü asoshi ayimoktsü ta süra bangla, yangi reason asem tashi shia lir. Mezüngbuba reason ji kechi, Jerusalem tamaren, Jerusalemji atsü talang agi atsüdanger, David chuba yimli amenteter pela aliba mapang nung, tsükchir arua Jerusalem jaratu raksatsü. Anungji parnok kanga dang failure, moral failure. Temulungjang nung kanga dang sasa jeptepa, atsü yimti jara tsükchir aliba mapang nung yimti jara mali aliba, tesüksen nüktzüji parnoki maliba mapang. Tanabuba nung kechi, temeshi tenlaki, koba David dang nangzük, aser par chir Solomoni sütsü, temeshi tenlaki nung Tsüngrem lir ta koba amang, iba to tsükchiri raksatsüba ajanga parnok temulungjang jashia liasü. Ano aji dang masü asembuba nung kechi, temenen to jia arur, Israel nungera memesük, bendangera memesük, jata buta agi sünger, züzü aliba, religious tsütsü asang, Aserbo civil code tsütsasang kecha tasüngtet mali aliba. Anungji iba ama tensa nung alidangji, ainkartemi atoagi ayata ya na 30:19 nungji, chibang, Zion asoshi chibang, nüktsü yimang aser nenok tekümtet asoshi ayimtenang. Atangji otsü, Israel otsü nungji reprangdangra bangla parnoki Tsüngrem bushitsü tenzük. Nüktsüsa nüktsü yima repent asütsü tenzük. Anungji dang Nehemia ajanga jara yangluba otsü jagi ashir. Tekümtet dang otsü asoshi nüktsü nüngdak. Yangi Luk tapu 7 tukong 38 tangazüngba nungji, city nung aliba tetsür ka temenentsür, aji bosti wala temenen, city indang temenen ta aji lemdangtsü makoka ko. Saka activities ji kodang bilemdangdir aji balala ko. Yimdak tongmelang taküm, city nungbo temenen tera ajak ta ko aji Tsüngrem matsüngdang kasa liaka asenok nisungertem matsüngdangbo aji city temenen no yimdak temenen na ja lemdanga tokerji. Yangi kanga dang city tulu nung aliba, town tulu nung aliba temenentsür ka, Yisu Pharisi nunger ka kidang arua lir ta angashi nungji, lai wagi Yisu tsüngdang nokdaka, temenentsür asü nungji Yisu den mejembi, la nüktsü jai tetsüng nungji jenoktsü, lai jibai jagi kechi ashir, la tetsüng nüktsüji ku agi aidoktsü ta lir, drop kaka terok terok dang asü kela ku agi kechi sütsü aidoktsütsü. Saka kodang lai ku agi aidoktsü ta yangi zülua ngudir, la nüktsü ayimbaji kangasa liasü ko, tetsüng metena aruba nüktsüji sashiasü ko, repentance. Aya, ni ai pelena ko, ni ai pelena ko, pa tashi mait bilemba jagi nüktsü to yembet yema, ajemala pa tetsüng jagi lurla ku talangji bener adoa, Yisu tetsüng aidoktsüba yangi angur. Aser Yisui kechi langzür, tukong 48 nungji, ne menentem adoker. Ne menentem adoker. Temenen asoshi mangyim nüktsü matok tashi, asenok sarasadem Tsüngremi agizükdi ma? Lai iba nüktsü repentance sa ajiba nüktsü jagi paji aidoktsüba yangi asenoki angur. Peter taküm. Peter takümi na ya shisadangdang kü mulung arakzüdaktsübaji. Peter to angubo alidang Yisui arung ta süji. Idangji sa pai net toktsür külen Yisu dangi Peter pa nütsüng asüji ya aoba indang to angur. Aser Yisu temeimtibaji Peter ka liasü. Yisu sayatenya inyakba ajak to Peteri angu. Pa sentsü melentsü Olive tenemi atudang toa, nütsüng ajak mani Peter den nisung ana par asem, parnok anir atu, mapang ajak nung Peter, nüngdaka Peter, tinya tebonga Peter tangshira, tashija angara, ever ready. Saka agape love ta koba English yua agi ashir, Tsüngrem genuine love, unconditional love, ibaji Peter Yisu dak maliasü. Activities maintain asüba, nütsüngtem den Yisu telok tulu nungzüdang, meranga Yisu tinya angaba dang, activity oriented job Peteri agütsü di. Anungji dang Peteri asemben, Yisu menangzüka süng, Yisu ashiba ta talok saka, Yisu temulung shiranga kodang, Peter sülen yamai ranglokdaktsü, Peter dak ranglokdang, Laishiba jagi ashir, Peter to tezülen atsünga wor külen, Peter ajep, nüktsü ayimtsü tenzük. Aser iba nüktsüji powerful asadi. Tashi tulu nüktsü asadi. Ordinary nüktsübaji. Tsüngremi amshia Peter taküm melentsü aji sürbo. Peter Yisu atema witness sa tasü nung asünga, aya Yisu tai maket kangki nung asünung ni temenenba nisung ka. Yisu den kasa masütsü nibo langko shishi ang südi ta ser kangki nung langko shishi. Mezüng Yisu tena ajurutepdang, nüktzü pokteta Yisu dangi aruba powerful. Yangi obala tsüngnungsangba, shiba nüktzü talu busa liasü, pa den teti jaja liasü, tiaka radio interview nunga ni pa taküm otsü nenoki ngur asütsü, pa taküm otsü, pai spiritual journey, radio angartem dang shinüba agi ni aika kanga taroki lua pa den discuss sa liasü. Pa New Zealand nung azüngdang late 50s nung, pa ya suru ya mejungra asü, na? Ku merunger, tekolak tulu, anungji aser foreigner temi asenok tenük Chinggis temi asüdang, otanga menena chir nung tenük mapa, tenük mapa ta, obala südangji sa menütsü asü. Mess hall-i ole menütsüle, classroom-i ole pa suru jagi jokes marile ta dang sa asü. School kidangja menütsür. Asenok kenü chapel na ya niang ta asü. Nenoki ni ta menütsür, ni kechi jembitsü ta oba jagi bilema asü. Aji sür külenba hopta ka lia Tsüngrem dangji, Tsüngrem, ni nokdakdang community nung tesenteper ajak jepdakjang ta dang sarema asü pai. Parnok ya jepdakjang ta sarasademji, pai yaji sarasadema hopta ka shia arur külen, pa Tsüngrem o ka bushir külen nokdakdangji atangji, akidangbo süya oa menütsüba to, nisungtem ajungaji chapel hall nungji ajep tenzüka asü. Aser tanelai semdangtsü tenzüka asü. Iba nüktzü tashiji pai ajangshir külen, pa kanga junga theology zünger külen Lungsa yimdaki aru. Ni iba ya angashidang kü mulungjang kanga jung mesüdaktsü. Lungsa yimdak revival tulu ka aru, 70s, late 70s nung. Aji pa ya haida haoda litsü akok asenok pastor ba yagi. Idangji obala ya pastor asü. Lungsa nungji revival tulu aruba tanela sempet balala meküploktsü saka mechiteta Tsüngremi meküploktsübaji nüktzü sempet meküploktsü asü. Lungsa nunger nemji. Kidanga ta ajeper, alu nunga ta ajeper, sentep sentep dangji kendan lapok dangja, temulung moaba tepela agi ajeper, tatok meshiba agi ajeper, Lungsa yimdakji obala Tsüknungsangba pastor asüdangji tajep dang ajep. Anungji tenüng teshiba atema tejashi, yimsüsür temulung temerang, wanshin nokingketer odang keni tasü tait, ken oshi ajak metetba nisung tongpang nungshi ta sür ka liasü asü Lungsa nunger. Kanga dang merena aliba, pa jang ajeba agi mokongshi asü. Tasü nung joko pai, aya, Lungsa nunger asenok tebur yim, tebu yim ka. Anepdang o nungsha yamai dang jeptepa malitsü, nenok ajeba nenang ta pai ya shia asü. Sasür pai noktang asü. Saka menoktak den Tanela Temeshi to agi ajeptsüsa tali tali pokraka pokraka odangji. Tatemsa tebutsü. Tebutsü yimsür süsang tebutsü ja ajepba sempet agi kongshi. Aser joko melidaktsü na yamaisa jepti süra ana malitsü. Anungji lai temulung shiranga kidang nung ya yazüker obala dangi aru. Na ya koktsü, nendang nüktsü jagi akoktsü ta aser tebutsü dangji ajungshi. Iba tongpang nungshi tebutsü jagi kechi inyak. Tsüngrem, kü dak poktetba nüktsü ya obala daka poktet, kübuba daka poktetdakjang. Yimsüsür ka nüktsü tangatetba agi tenzükra, ozü Lungsa yimdak yimli koda jangratemtsü asütsü ta süli, kambura sü to bena aruli, pai dakji sarasadema pa nüktsü to, noktsür tebuba nem to abener yokli. Chijungtsü mapang nungja pai meyima sarasadema nüktsü jenoktsür külen pai serve süli ta sasabo. Tatemsa aonung. Iba yimsüsür, tamaren yimsüsür atuagi. O, kü dang tai tokang. Ni ashiba to tayasa. Tsüngrem nüktsü yabo tesüngmangtsü tashia ta. Aser iba yimsüsür jang yagi muyar, oshiji jungra shia liasü aongdo. Anungji, joko pastor, tsüknung jagi, Iba yimsü sürsang to anir külen Moya lima ajak nung revival agüja o meyipa anir sentsü asü. Nüktsü power ji, nisung ni comprehend asütsü makok. Kü taküm nunga ni ya ordain kübuji Reverend Likok nenok aika meteta lia nung, Impur nung süa yentet, theology azüng, aser joko arogo mapa nung tenzüker, küm 32 arur. Kü dak nüktsü mepoktet liasü. Küm 17, 30 nung ya süogo, Tsüngremi kü nem nüktsü agütsü. Sarasadem danga nüktsüji matoker odang, ni aya ni ya menura Tsüngremi kü nem nüktsü poktetdaktsü asüng. Tepela süter ko ya. Küm 16, 17 jakdang nungi dang sarasadem dang, mesüra odang tenük rangdaker asüyonga, tepela nüktsü, tejashi nüktsü jangra temtsüka. Iba nüktsü jagi tongpang tulu koka arogo. Iba nüktsü jagi temoatsü jenti agizüa arogo. Aya, asenok nüktsü ya na powerful dang masü saka, akümli nung alidanga, asenok asoshi jangra temtsü sübutsüji iba ya lir. Ashiko nenok karbo küm 50 tema manger asütsü. Ano ashiko karbo küm 60 sarasademer asütsü. Na ya nüktsü ya experience ser masü. Na ya na sarasadem dang iba tamang nüktsü ya tsülok nungi pokteta, Tsüngrem den tebur tajung tesüngjem reunion sa, Tsüngrem den lemsatepba, na ya jangshir majangshi. Nüktsü adoktsüba ya automatic masü asüng. Nüktsü adoktsüba ya automatic masü. Tanela temeshi anata kongshidang memeteti ajeper. Nenok tebur tayin kela jepra bangla lapi ta süra do na. Yimsüsür Longsa yimdak yimsüsür merena lisang amaji, tetsür amai tejep ta bilemer saka nüktsü ya tongtibang aja. Tebur chika asoshia nüktsü ya tongtibang. Tamang nüktsü agidang asenok aintsü akok. Züza asenok yamai sarasadema. Züza dang laizüngteba Tsüngrem külemba tamang agi alima tashi makoktsü nüktsü, nüktsü sempetji ulura iba ya lir tanabuba nung. Yangi ni asenok den lemsatepnübaji, nüktsü tamang sarasadem ajanga arishi atsüloktsüba. Hezekia, ni otsüji detail meshili saka tanabuba chuba 20 tukong 5. Isaiah ainketer to Hezekia chuba dangi wor külen pa dang ashir. Hezekia chuba, na shirang ya majungtsü. Joko tatsüka lirbo, ner kidang yimti nunga lir ya sentepa, na mangyimtsü anungji ki temerenemang, na tasütsü mapang tongogo ta shi. Anungji Hezekia chubai kechi inyak, tanabuba chuba 20:5 nungji, pa tejak charalen meyip. Aser pai sarasademtsü tenzük. Ano sarasademba dang masü saka nüktsü ayimtsü tenzük ta shia lir. Pai nüktsü yima sarasadem. Anungji iba sarasademji Tsüngremi langzü. Isaiah ainker, par ki ajanga maodang tanaben ano Tsüngremi pa nem osang agütsübaji, o, chuba Hezekia, tamang nüktsü agi kü dangi mepi nung, ni aneptsügo, aser pa nem temoatsü asem agütsür, pa dangi meyipang, aser nai pa dangi pa temoatsü shiang ta shia lir ako aji. Tanabuba chuba 20:5 nungji, temoatsü asemji kechi? Mezüngbuba nung na pai pei kati shiranga liaka taneptsü nguogo. Tanabuba nung küm 15 sokloktsütsü. Wow! Shiranga neperang. Küm 15 arishian taküm lidaktsütsü. Tasembuba nung kechi? Tsükchir Assyria nunger chuba na amaktsü aruaka nai tsükchir akoktsü. All three good points. Nüktsü ajanga, aji ajangzükdaktsü ako. Aser yamaji Hezekia junger külen, Küm 15 tashi, tamaren, chuba yimli nung yimsüsa, tsükchir kokteta aliba. Ibaji nüktsü value ji aji adi. Yangi mendeni shikodo. Tasütsü aiben nüktsü agi kangzüka taküm lia. Kuli asütsübaji jangratemtsü masü no. Ashiko shi, taneptsü mangura mena litsü ko ya. Ni indang sarasadem level ji nüktsü level-i ludangang jo. Tamakok angura yangi mena litsü ko ya. Mener dang sarasadema liasü na dang. Emotional outpour dang asü na. Tanela nung tangatetba nung nai nüktsü nung sarasadem dangang jo. Ni indang lenmangtem ja pai melentsütsü koka do. Tetsütem aika, ajiba tetsü aika ajurugo, self pity nung jibra banglaji balaka waji. Saka tangatetba nung tamang nung nüktsü agi asenoki jibra bangla. Tsüngremi asen mulung lenmangtem melentsütsü, Tsüngrem mulung anokshidaktsütsü. Tasembuba nung aser tatemsa, nüktsü khuret ajanga tenzükba Paul den atishia jembiner. Yangi onok Tsüngrem tenzükertem, arogo tenzükertem ta dang masü saka asenok tenzükba wadang balala, government office asütsü akok, business asütsü akok, na koba nung tenzüktir tenzükaka, nüktsü khuret agi Tsüngrem angateta tenzükba iba indangji. Pauli tanü, Tenyartem Mapa 20 tukong 17, 68 nungji shia lir. Küm 3 tashi ni nenok den alidang, ni koma liasü nenoki meteta liasü do. Anepdang aonung shia nüktsü den, ni nenok den jembia tenzüka do ta Paul evaluate asüba, pa mapa evaluate asüba, 3 years evaluation indang nungji shia lir. Iba koba koba nunga sang, okila nunga shiba ama, nenok tamaren teburtem yimli, nüktsü nüngdaker ako. Alima tamaren kisüng jagi alima mekümzüktettsü ako. Aya, temulung kanga yanger, mungdang nunga sang, arogo nunga sang Tsüngrem tenzüker lenir tajung, anüngba wara agi tongogo. Political tsütsü asang, oda tangar kinjibo yutsür asen aor, shiba dak temulung alemtsü liaka, tangarbo pa koda masür ano pa lir. Ha pa koda mesüra ano, tanur asenok apa lir ta tongtepa, tongtepa otsü, aika lir saka, arogo mungdang, tamangba lenungi shir, political side nunga, asenok nüktsü melira bangla asenok ya sama toktsü ako. Sama toktsü, nüktsü ayimtsü mapang tangba ya lir. Tenzükba mapang nung nüktsü khuret agi tenzükba ajanga jenti rua bener. Yangi Tenüngsang Ken 126:5-6 nungji yamai shia lir. Shirnoki nüktsü yima peroker tepela nung alu arutsü. Hallelujah, jangratemtsü. Tang ajibaji tepela agi melentsütsü ta shirua jaji. Jiba takok ko abenbaji. Kena anogobo iba degree level nungji tepela nüktsü ayimtsü. Tsüngjang ka mitsü asoshi, tzü nüngdaker. Mapa tajung mitsü asoshi, asen nüktsü tzüji nüngdaker. Nüktsü ayimba jagi asen mapa, aseni proka yutsüba mapaji metensa, tsüngjang atangtsü ana nung lir. Nüktsü ta asünung tapu ana. Kaji süra bangla emotional tears. Aser tashiri ashibaji emotional tears jibo 95% chemical agi sünga lir. Aser 5% jang tzü ta shira jaji. Shiruru, ajib dang nüktsü aruba, bias alemdang nüktsü aruba to artificial tears. Tears tanü asenok nüktsü jembidang iba artificial tears ashiba masü saka, ne mulungjang taroktiba nungi, tangatetba nungi, na nüktsü yimdaktsüba, iba indang jembirba lir. Küm talangka Guwahati nung liasü ozü. Yamai hospital tajung masü asünungji, shiranger tapu mina Guwahati aru. Shiranger aorji aor tebur ka aru. Aser pa tashidakji nüktsü akongba tashidak liasü. Ni lokti ka nungbo iba ya kulisa liasü. Na tashidak kechi? Aya, tenük ya nüktsü joko konga tokogo. Anungji nüktzü tenükrem shidangji joko allergy danga toker. Nüktzü makhaji to tenükrem shidangji joko eyeball ya arangera di. Anungji ni iba tashidak jagi kanga kangshir, doctor tajung ka anir wang ta süji, ni paji anir Guwahati nung doctor tajung ka, tenük doctor tajung ka bushia aodangji, iba doctor bai kechi ashi, na ya ita ka dang menua asünungbo, tenük pokla ta shi asüng, mapang shidak nung aru. Ni aoksa oya oka nüktzü akongba tashidak alir na ya ta. Artificial tears agütsü pongdang nung, iba ya inokang nung, iba mozü ya jang nung, ita asem lir arung, nüktzü poktetir mepoktetir tenangang nung ta ser yok. Shirangsangji junga tok. Asenok tanela nunga na, nüktzü maimshira konga toktsü. Kodang na nüktzü kongdir nai ni temenen nung lir ta nai mebilemtsü, ni mebilemtsü. Ozü kibong nüktzü konga tokra bangla, kidanger kiyongeri, aya, par ya timasa kodi, Christian ka yamai malira kodi ta ner kiyonger kidangeri reprangtsü saka, neribo ner tenük tapu ka ta nai mebilemtettsü kecha süra, tanela nung tenük apok nungji machitettsü süngdo. Nüktzü amshi nung dang nüktzüji poktetdakja, asen taküm healthy life, ajak nguchema tanela nung tenük lapoker liyonga aotsübaji, shi tenük koda healthy asütsü nüngdak, yamaji asenok tanela tenük healthy sa litsübaji, asen tamang poktetdakja, nüktzü poktetdakja, merükteta litsü kanga dang mapang tongogo. Anungji tatemsa talangka jembiogo, tatsü agi Tsüngrem dang ken metenli, asenokbo sarasadem tajung ka agidi, iba sarasadem nung Tsüngrem dang ashitsübaji, Dawid dak poktetdaktsüba nüktzüji kü daka poktetdakjang. Peter dak koda temulung shiranga na dangi arua nüktzü poktetdakja, pa tekümtet angu ibaji kü dak poktetdakjang. Ozü kibong nung iba nüktzü ya poktetdakjang. Ozü arogo nung nüktzü ya poktetdakjang. Ozü lokti nung nüktzü poktetdakjang. Shirnok Tsüngremi talubusa nüktzü agüja lir. Tsüngrem dang tenüngsang agüjang. Ni ano tamang tarokbai dakjang manu. Iba nüktzü yagi kü tamang temaba temaba ya jungketang manu. Ta shitsü shirnok ano iba nüktzü meli na ya kina lir. Tsüngrem dang meshidi. Asenok ajaki iba Tsüngrem dang bendanga agüja iba sarasadem ya share külen asenok sentep tembangdi ne. Hallelujah. Ya, Tsüngrem. Ne tenüng asanger.